hai phung kaham jat na narok na hai lamsugo ani channel narok nai tongdi tabo hai paisa waijak mo Don Bosco school mo ground nai di mo ground naro first sebe paithak jara nai tongdi phungma sri jarao orogo hai manne belai khena tongthokko eko naidi scenery rok belai khena naithokjak belai khena naithogo emon je kaham mane onghai hini saimanja naidi naro to saimang khana yang Nondonagar Don Bosco school hunjago friends jong amo khamo phai rok eko naidi mo khai mo phai sini mang khanale friends jong mo khamo phai mo tam kha kai nei di mo tam kha kai mo oro sarok riwo tai tam jani bazani bithi rok tongo ro bithi rok ke ro mikhitu rok kaisa borok nai nei di ke tini to tabuk to ine ya ko Padahal blog video Padahal song tamjani ini sakat ya oke borok gijak hai nai tongo nai tok rok kaham sanani belai khena kaham iko nai di nai di ko oro gari parking tono gari parking khayo ro eke nono tabuk oro je borok tongnai rok no phulungnai iko nogui mang khnale yango tebo tongo ground bai ke thang saimia bahai tong kaham de no angkai order tong na ha English only Era ko borok tong ta ini di